Mejuah-juah man banta kerina, rekan-rekan pendeta, pertua diaken, vikaris, bage pe detaser si ersikap-sikap kam, lako nusun khotbahta guna Minggu tanggal 20 Agustus tahun 2023 enda. Berikut enggo sikapken kami piga-piga cataten man banta. Janah apai kita si enda denga, muat bagin i bas channel Retreat Center enda, ula lupa kita subscribe channel enda, jenari bagiken man teman-temanta serayan Tuhan si deban si langa meteh, gelah reh buena kalak isampati channelta enda. Mari dage kekelengen Tuhan, sibenaken me sermon khotbah minggunta enda. Invokasio ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 28, nina, "Adi nterem rayatna ermulia me raja, adi la ras rayat runtuh me kuasana." Ogen ibuat i bas Daniel 6 ayat 19 seh 28 nina, "Erpagi-pagi si lampas keke raja, jenari pedas-pedas ia ku lubang e. Kenca seh i je alu sora nggirgir ilebuhna Daniel nina, 'O Daniel, suruh-suruhen Dibata si nggeluh. Ngasup kang Dibata si sembahndu alu tutus e ngkelini kam i bas singa-singa e nari?' Ngaloi Daniel, 'O Raja, rasa lalap dah kam nggeluh. Dibata nuruh malekatna nutupi babah singa-singa e gelah ola aku isakitina. Si enda ibahan Dibata sabap ietehna aku bujur, janah la lit kubahan si salah man bandu, o Raja.' Lanai kal tanggung riahna ukur raja e, e maka iperintahkenna ngerintak Daniel i bas lubang e nari. Dage irintak me Daniel ku das, janah teridah maka la kena kai pe ia, perban ernalem man Dibata. Kenca bage iperentahken raja nangkap kerina kalak si ngaduken Daniel e, jenari ibenterken ku bas lubang ingan singa e, radu ras ndehara-ndeharana ras anak-anakna pe. Ope denga seh i teruh pe enggo irigep singa e ia, janah irimpukkenna tulan-tulanna." Kenca bage ibahan Raja Darius surat man kerina bangsa, suku ras cakap i doni, bagenda katana, "Mejuah-juah kam kerina. Arah enda kuperentahken maka kerina kalak i bas kerajanku harus mbiar ras mehamat man Dibata si isembah Daniel. Ia kap Dibata si nggeluh rasa lalap Ia merentah. Kinirajanna rasa lalap la termasapken, kuasana rasa lalap la erkeri-kerin. Ia kap si engkelini ras si mulahi manusia. IbahanNa tanda si mejin ras tanda kuasa, subuk i Surga bage pe i doni enda. I bas singa si merawa nari Daniel ipulahiNa. Senang iakap Daniel nggeluh kidekah pemerentahen Darius ras pemerentahen Kores, kalak Persia e." Janah khotbahta ibuat i bas Roma 13 ayat 1 seh 7. Nina, "Kerina kam harus patuh man pemerentah si erkuasa, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca. Kalak si ngelawan pemerentah si lit e ilawanna kap kai si enggo itetapken Dibata, janah kalak si bage perbahanenna ilegina kap ukumen nandangi dirina jine. Kalak si mehuli perbahanenna labo mbiar man pemerentah. Kalak si jahat perbahanenna nge si mbiar. Adi atendu gelah ola kam mbiar man pemerentah, bahanlah si mehuli, gelah pemerentah muji kam. Sabap pemerentah e kap persuruhen Dibata si erdahin guna kiniulinndu. Tapi adi kam erbahan jahat, mbiarlah man bana, sabap labo sia-sia lit senjata i bas pemerentah guna ngukum. Persuruhen Dibata kap ia, janah ia me si nehken ukumen si reh i bas Dibata nari nandangi kalak si erbahan jahat. Erkiteken si e patuhlah kam nandangi pemerentah. Labo saja erkiteken mbiar kena ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Erkiteken si enda me maka kam harus nggalar pajak, sebab pemerentah ngaloken jabatenna i bas Dibata nari, janah alu bulat ukur idalankenna tugas-tugasna e. E maka berekenlah man sekalak-sekalak kai si patut ialokenna. Galarilah pajakndu man si ngaloken pajak, cuke man pengungut cuke. Hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Seh kita ku bas latar belakang ogenta, Daniel 6 ayat 19 seh 28. Si pemena, Daniel sebagai sekalak asing i kuta si deban i Babilon, termasuk ku bas kategori kalak si terteki dingen banci iandalken tiap-tiap rejim si erkuasa i je. Adi sioge Daniel 5 ayat 29 seh 30, ituriken maka Daniel iangkat Raja Belsajar jadi orang ketiga i bas kinirajan Babilon. Tragisna, Belsajar ibunuh Darius i bas wari Daniel iangkat jadi pejabat. Tapi reputasi Daniel si mejile erbahanca Darius raja si mbaru ngangkat Daniel jadi wakilna guna ngawasi 120 gubernur-gubernur si iangkat raja, enda banci sioge i bas pasal 6 ayat 1 seh 2. Si peduaken, segera teridah maka pendahin Daniel ndauh sikapen asangken pejabat si deban. Si erbahanca lit sura-sura Darius ngangkat ia jadi wakil raja, alu tugas la terjeng ngawasi gubernur tapi ngaturken kerajaan. Hal enda tentu erbahanca turah ate nembeh wakil-wakil raja si deban, si erbahanca idaram-daramina salah lepak Daniel. Tapi la lit ijumpaina, kecuali sada, e me kinitekenna. E maka kiniteken Daniel enda me ijadiken kesempaten guna nalahken Daniel alu erban aturen agama si mbaru, si ieteh kalak enda uga pa pe la mungkin ipatuhi Daniel, enda banci sioge bas pasal 6 ayat 3 seh 5. Alu ngalasken maka kerina pejabat enggo sepakat. E maka ijumpai kalak enda raja, janah nawarken aturen agama si mbaru, e me maka i bas 30 wari, la lit sekalak pe rakyat si banci ertoto mindo man dibata-dibata si deban, kecuali man raja. Sebab i bas aturen asum si e sada kesemalen kap, maka i bas tradisi Medi Persia, maka raja e me representasi Dibata. Janah ise si ngelanggar, ibenterken ku bas lubang singa. Darius setuju aturen enda, alu namaken setempel kerajaan, enda banci sioge i bas ayat 6 seh ku ayat si pesiwahken. Si peteluken, siasat musuh-musuh Daniel enda sukses. Asum Daniel ertoto ku Dibata i babo loteng rumahna, alu jendela si terbuka, perbahanen e iidah kalak enda, janah iadukenna ku raja alu alasen maka Daniel enggo ngelanggar aturen raja. Darius ersura-sura mulahi Daniel, tapi ia terjebak ku bas aturen si ibahanna sendiri. Gia ia sadar maka anak buahna enggo erban jebaken man bana. Sebagai representasi dewa, aturen si enggo ipadarat raja lanai banci iobah, e maka Daniel kedungenna arus ibenterken ku lubang singa. Ceda kal ate raja, tapi lanai lit pilihen si deban. E maka iperentahken raja gelah Daniel itangkap, jenari ibenterken ku bas lubang ingan singa. Nina raja man Daniel, "Dibatandu si isembahndu alu patuh, ialah si mulahi kam." Ayat 16. Tuhu-tuhu dilema man Darius, seh maka nina lanai tertunduhkenna pe. Lanai pet pe man, nima-nimai kai si nandangi jadi man Daniel. Tapi malekat Dibata erkuasa engkawali Daniel, ia selamat i bas lubang singa nari. Lanai mo lang-lang riahna ukur Darius kerna kai si jadi bas geluh Daniel. E maka iperentahkenna Daniel irintak bas lubang singa nari, janah iukumna kerina musuh-musuh si enggo ersiasat mbeneken Daniel. Janah kedungenna nina Daniel nggeluh senang i teruh pemerentahen Darius. Kekelengen Darius man Daniel rehna i bas kepatuhen ras loyalitas Daniel man raja, bage pe ketutusen atena engkelengi pendahinna. Sieteh pe maka Darius kedungenna erbahan surat ku belang-belang doni, ngatakenca maka ia ras rayatna nembah Dibata ngenca Dibata Israel jadi Dibata si man sembahenna. Genduari seh me kita ku bas latar belakang Roma 13 ayat 1 seh 7 si jadi bahan khotbahta. Si pemena bahan khotbahta enda arus metenget kita napsirkenca, gelah ula ndabuh ku bas pendapat seakan-akan sada keharusen ntah pe la banci lang, gelah gereja patuh ras setia i teruh otoritas pemerintah. Bayangken kita nggeluh i Jerman tahun 1930-an. Tupung Adolf Hitler erkuasa denga. Janah sieteh nterem tetangganta kalak Jahudi mate bunuhina. I bas paksa si e terogenta Roma 13 ayat 1 seh 7 enda. Uga dage sibahan? tetap nge dage sipatuhi Hitler? Umpamana enda kami jadi perdebaten bas piga-piga penafsir kerna terjeng i ja kin si ikataken gereja harus patuh man pemerintah enda. I bas situasi uga, uga pa pe pemerintahna harus nge ipatuhi ras si debanna enda jadi penungkun si mungkin menimbulkan perdebaten sepanjang masa kerna bahanta enda. Si peteluken, guna memahami teks enda alu utuh, kita harus kembali ku bas konteks asli asum si e. Paulus asum si e nulis kata enda man kalak Kristen, i ja piga-piga i bas ia e me kalak Jahudi. Klaudius, kaisar sebelumna, mbuang kalak Jahudi ndarat arah Roma erkiteken encap maka kalak Jahudi enda berbahaya. Enda banci sioge i bas Perbahanen 18 ayat 2, uga si Persila ras perbulangenna Aquila ipelawes i Italia nari, i Roma nari, seh maka ia harus lawes ku Korintus. Enda erbahanca maka kalak Jahudi la senang i teruh kendali undang-undang Roma. I bas dampar si deban, i bas alam berpikir pemerintah Roma, maka kekristenen e, e me bagin i bas sekte Jahudi. I bas saat bersamaan, i bas kalangen Kristen, ajaran Jesus kerna Kinirajan Dibata enggo ndeher me, iertikenna alu ia arus ikut erdahin guna nggantiken pemerintahan sekuler, ntah pe pemerintahan Roma asum si e si cenderung korup ras amoral, alu pemahamen hal si enda mempercepat pajekna Kinirajan Kristus i doni. Si peempatken, perlu sicatat maka asum Paulus nulis surat Roma, si erkuasa asum si e e me Kaisar Nero, sekalak i bas raja si jahatna si pernah lit sepanjang sejarah manusia. Tentu labo maksud Paulus gelah kita mematuhi pemerintah secara buta. Tulisen Paulus enda mengandung maksud politik. Ula kita lupa maka kalak Roma asum si e perbegu denga. Ia nembah erbage-bage dewa-dewi, roh-roh, animisme, janah kaisar pe ianggap kalak Roma enda kang sebagai bagian arah dewa. Si pelimaken, kondisi Roma si nembah erbage-bage dewa, bage pe nembah kaisar, mempersulit geraken kalak Kristen ras Jahudi si nembah Dibata si sada, Dibata si tunggal. Sikap kalak Kristen enda mpeturah ate nembeh Nero. Kalak Kristen kedungenna jadi ancamen man Nero, erkiteken adi kekristenen reh belinna, persembahen kurban man dewa-dewa ersitikna. E maka Nero mulai me nindas ras munuhi kalak Kristen. Jadi sidah maka Nero enda seh buena korbanna kalak Kristen, seh maka nina kalak Kristen justru ijadiken lampu jalan, itutung tiap berngi sekalak itutung bage jadi lampu jalan i bas tiap-tiap suki. Bagem kerasna kal Nero munuhi kalak Kristen, termasuk kari si munuh Paulus pe atas perintah Nero ka nge. Si peenemken, tindaken Nero enda mpeturah pemberontaken i bas kaum Zelot. Ia erpendapat la lit raja man kalak Jahudi selain Dibata Jahwe. Janah upeti la man berenken man ise pe selain man Dibata. Ras kalak Zelot enda yakin Dibata labo nampati kalak enda adi la kalak enda memulai geraken si keras, e me meniadakan pemerintahan sipil. Pemberontaken enda ilakoken alu geraken teror nandangi pemerintahan Roma, bage pe munuhi sesama kalak Jahudi, ntah pe nutungi rumah-rumahna adi kedaten galari upeti man pemerintahan Roma. Hal si enda me si mendorong Paulus nulisken perikop enda, guna memisahken ntah pe membedaken antara kekristenen ras geraken pemberontaken kalak Jahudi. Gelah ula iakap maka kekristenen enda seri ras geraken pemberontaken kalak Jahudi. Ate Paulus ngataken maka kalak Kristen banci nge jadi warga negara si mehuli, labo warga pemberontak. Nah, bage kira-kira maksud politik Paulus erbahan tulisen enda. Sipepituken konsep Paulus si ngataken maka la lit pemerintah si la reh arah Dibata nari, ertujun ngataken maka pemerintah e me perwakilen Dibata. Tupung rayat erhadapen ras pemerintah, ia la erhadapen ras kalak si sederajat ras ia. E maka kalak si duduk i bas pemerintahen, erkiteken ia di atas derajatta, harus me kalak-kalak si pantas. La asal ise nggit banci duduk. Ia ertugas, ntah pe pemerintah e ertugas ngusahaken kesejahteraan rayatna. E maka tugasta gundari e me milih si mehulina kal guna duduk i je. Sipewaluhken tunduk man pemerintah e, e me kewajiben kalak Kristen. Paulus make kata tunduk enda alu kata hupotasso. Ertina ketunduken enda labo ban biarna ntah alu alasen ngarapken sada-sada hal. Tapi kepatuhen man pemerintah e erkiteken bage kin ate Tuhan si lakoken. Sipesiwahken, kepatuhen man pemerintah e menurut Paulus e me hal si serius. Sebalikna, si la tunduk man pemerintah banci ndatken konsekuensi si serius, e me berupa hukumen. Enda ikataken Paulus erkiteken kalak Kristen Roma mulai simpati nandangi geraken pemberontaken Zelot, janah erpengakap maka akhir jaman enggo ndeher, seh maka kerina hal si berbau duniawi, termasuk pemerintah, ianggap kalak Kristen Roma ndai hal si rendah. Jadi, gelah enggo banci lebe sidat latar belakangna, bayangenta maka kata-kata Paulus enda situhuna i bas situasi sanga si ndai terjadi pemberontaken man pemerintah, janah pemerintah la terbedakenca apai kalak Kristen ras apai pemberontak Zelot. E maka ipeseh Paulus maka kalak Kristen harus mehamat man pemerintah, la ngikuti geraken pemberontaken bagi si ibahan kaum Zelot ndai, sebab pemberontaken si ibahan kaum Zelot ndai, ia atena salah sada si menurut Paulus la tepat e me akapna e mempercepat berdirinya pemerintahan Kristus di bumi. Mempercepat berdirinya pemerintahan Kristus di bumi. Maka orang-orang sekuler idabuhken saja, bage tujuan pemberontaken ndai ras e la sesuai ras pemahaman Paulus. Pemahaman Paulus, Kristus sendiri pagi si majekken kinirajanna i doni. Labo kita si perlu nampati Kristus majekken kinirajanna alu cara pemberontaken. Jadi, e konteksna gia tentu ya banci kang sibaba pe ku bas konteksta, uga kita sebagai kalak Kristen menghormati pemerintah i bas jamanta enda. Sebab sieteh, pemerintah nina ndai Paulus rehna i bas Dibata nari, ia ibere kuasa, e maka kita harus hati-hati milih kalak si duduk i je, sabap adi kalak si la tepat kari si erkuasa, mesui kari siakap. E ka maka kita harus mehuli menentukenca, jenari kita harus serius i bas ngehamati pemerintah, erkiteken pemerintah lit ibere bas ia wewenang guna makeken senjata ntah pe kuasana si banci kari erbahanca mesui ateta. Bage. Jadi, enda me kuakap bahanta enda, gelah i bas kita nehken khotbahta, terbedaken kita situhuna kai maksud ras tujun Paulus nuriken perikop enda, ras ncocokkenca ras kai situasi si sangana ka gundari sihadapi i bas pemerintahenta si genduari. Tentu la sepenuhna seri e pemerintahta si gundari ras pemerintahan Nero, dua hal si berbeda. Jadi gelah enggo kari sieteh uga menempatken khotbahta i bas konteksta. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, si banci ipeseh kami piga-piga cataten i bas sermonta bas wari si sendah. Dibata si masu-masu persikapenta kerina.